Mga lalawigan sa Pilipinas. Ang lalawigan ay binubuo ng mga pamayanan, bayan at syudad. Sa taong 2015, mayroong 81 lalawigan sa Pilipinas. Sa Luzon, 38, sa Visayas, 16, sa Mindanao, 27. Mga lalawigan sa Luzon: Abra, Albay, Apayao, Aurora, Bataan, Batanes, Batangas, Benguet, Bulacan, Cagayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Cavite, Ifugao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Kalinga, La Union. Laguna, Marinduque, Masbate, Mountain Province, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Palawan, Pampanga, Pangasinan, Quezon, Quirino, Rizal, Romblon, Sorsogon, Tarlac, Zambales. Mga lalawigan sa Visayas: Aklan, Antique, Biliran, Bohol, Capiz, Cebu, Guimaras, Iloilo, Leyte, Timog Leyte, Negros Occidental, Negros Oriental, Hilagang Samar, Silangang Samar, Samar, Siquijor. Mga lalawigan sa Mindanao: Agusan del Norte, Agusan del Sur, Basilan, Bukidnon, Camiguin, Cotabato, Timog Cotabato, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental, Dinagat Islands, Lambak ng Compostela, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Sarangani, Sultan Kudarat, Sulu, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Tawi-Tawi, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, at Zamboanga Sibugay.